Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕнынц хабӕрттӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ Цыбырӕй нӕ равдысты. Цалдӕр сахаты ӕхсӕнадон транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ Беслӕны цӕрджытӕ райдыдтой абон сӕ райсом Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын кӕй хъуыд, абон уыдон байрӕджы кодтой сӕ куыстмӕ ӕмӕ ахуыры бынӕттӕм. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Профилон математикӕйӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн абон ныффыстой Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ. Иу мин адӕймагӕй фылдӕр равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ. Цъӕхартаг алы хӕдзармӕ дӕр мин курдиатӕй фылдӕр балӕвӕрдтой дӕрддзӕф ӕмӕ хохаг хъӕуты цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕм газ бадӕттыны тыххӕй. Ныридӕгӕн дзы бӕрнон кусджытӕ сӕххӕст кодтой 578 курдиаты. Амӕй фӕстӕмӕ мӕнӕн дӕр уыдзӕни ӕнцондӕр, сӕ бинойнагӕн. Суджы кой нӕм нал уыдзӕни. Ахӕм ӕххуыс нын бакодта. Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой республикӕйы 100 азы кадӕн бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ӕмбырд амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Бӕрӕгбон сбӕрӕг кӕндзысты 2024 азы. Ацӕудзӕн бӕрзонд паддзахадон ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддагмӕ хъӕуы бӕрнон цӕст ӕрдарын. Пъланмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд 15 мадзалы. Ацӕудзысты 2002 дыккӕгӕмӕй 2024 азмӕ. Республикӕйы культурӕйы министр Галазты Эдуард куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстыты фӕлгӕты ацы аз бындуронӕй рацараздзысты сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан. Ис ын культурон нысаниуӕг. Цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Алагиры музейон комплекс дӕр. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, юбилей ахсджиаг ӕрмӕст республикӕйӕн нӕу, ис ын федералон нысаниуӕг, хъуамӕ ацӕуа аивӕй ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕнысан кодта регионы разамонӕг. Уазиты Хъазыбег йӕ куысты бынат ныууагъта. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры йӕ бартӕй суӕгъд кодтой йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд указ бафыста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Абон райсомӕй Беслӕны цӕрджытӕ цалдӕр сахаты дӕргъы вокзалы лӕугӕйӕ баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрлӕууӕны ӕхсӕнадон транспорт нӕ уыд, цӕрджыты бахъуыд такси ӕххуырсын. Бирӕтӕ байрӕджы кодтой куыстмӕ ӕмӕ ахуырмӕ. Къуылымпыдзинӕдтӕ цӕй аххосӕй сӕвзӕрд, уый равзӕрстой нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ сын ныхасы бар. Афтӕ райдыдта Беслӕны цӕрджыты райсом, сӕ бон не сси Дзӕуджыхъӕумӕ маршрутон таксийыл ацӕуын. Дӕсгай цӕрджытӕ ӕрлӕууӕнты ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззадысты. Бирӕтӕ байрӕджы кодтой куыстмӕ кӕнӕ ахуырмӕ. Я пришел сегодня на вокзал, чтобы поехать на экзамен в себе, в универ, в СУГУ, но не могу уже час где-то выехать с Беслана. Маршруток просто нет. Из-за того, что нет маршруток, не успею сегодня на экзамен попасть. Уавӕрмӕ ӕвӕстиатӕй сӕ хъус ӕрдардтой бынӕттон администраци, бацӕттӕ кодтой лӕвар автобустӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ Дзӕуджыхъӕумӕ фӕхӕццӕ уой. Ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ фиппаинӕгтӕ сывзӕрд знон. Бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуат фӕндаггаг авд сомы фӕзынаргъдӕр кодта. Ног аргъ цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Шофырты хъуыды та ӕндӕр у, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕстаг рӕстӕг хӕдтулгӕйыл хӕрдзтӕ зынгӕ фӕфылдӕр сты. Я сейчас квитанцию вынесу и тебе покажу. А сейчас купил за 5400. Вот за из-за чего. Фильтр покупал за 700 рублей, сейчас купил за 1650 рублей. Стоит, допустим, 200 рублей, сейчас 450 литр стоит. Вот иди работай. Ахӕм уавӕр ӕрмӕст ӕргъты тыххӕй нӕ сӕвзӕрд. Транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд хӕдтулгӕтӕ артагӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы. Фарста лыггонд ӕрцыд цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ маршрут йӕ куыст сног кодта. Уӕвгӕ, маршрутон такситы куысты ногӕй къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй нӕ сӕвзӕрдзӕн, уый нырма зӕгъӕн нӕй. Фӕндаггаджы аргъы фарста ныридӕгӕн лыггонд нӕма у. Хъуыддагыл кусынц прокуратурӕйы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы фӕндзӕм уӕладзыгӕй цы ӕртӕаздзыд чызг рахауд, уый цардӕн тӕссаг нӕу. Сывӕллоны фӕхӕццӕ кодтой республикон клиникон рынчындонмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сабийы ныййарӕг дуканимӕ ацыд, чызджы та ныууагъта йӕ хистӕр хоимӕ. Сывӕллон иунӕгӕй агъуысты куы баззад, уӕд йӕ сынтӕгӕй рахызт ӕмӕ банцой кодта рудзынджы хызӕгыл, афтӕмӕй ӕддӕмӕ рахауд. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй фӕхӕццӕ сты пъӕлицӕйӕгтӕ, сбӕрӕг кодтой уавӕр. Аст сахатмӕ ввахс чызджы бахӕццӕ кодтой рынчындонмӕ уӕззау уавӕры. Хъыгдӕрд баййӕфтой йӕ сӕрыстӕг ӕмӕ магъз. Хъуыддаджы фӕдыл сӕрмагонд сгӕрст бацӕттӕ кодтой прокуратурӕйы. Провели противошоковые мероприятия, обследовали, провели КТ головного мозга. К счастью, головной мозг не пострадал. Тупую травму живота и органов брюшной грудной клетки тоже исключили. Вот, на КТ выявили перелом челюсти и перелом правого предплечья и плеча. Прогнозы неплохие. Завтра она готовится на оперативное вмешательство по поводу перелома челюсти. Вот, состояние тяжелое, стабильное. На данный момент угрозы жизни нет. Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ абон фыссынц профилон математикӕйӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Экзамены бацархайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой мин адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн ахуырадон уагдӕтты бындурыл ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой фараст пункты. Цыппар сахатмӕ ввахс фӕсивӕд ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ, фӕлварӕны цыдмӕ сӕ хъус дардтой федералон эксперттӕ, уыимӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, профилон хуызы математикӕ кӕй дӕттынц уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ бахауынӕн ӕнӕмӕнг кӕмӕн у, уыдон. Бафтаудзыстӕм ма, сӕйраг предмет математикӕ рауагъдонтӕ кӕй ныффысдзысты ӕртыккӕгӕм июны. Мӕн фӕнды архитектурӕмӕ бацӕуын. Хъӕуы мӕ бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын. Бирӕ цӕттӕ кодтон ӕмӕ бацархайдзынӕн. Инструктажы фӕстӕ сывӕллӕтты мах ӕрсабыр кӕнӕм, ма цӕмӕй ма нерв кӕной, ма сӕхи хорз хатой аудиторийы мидӕг. Сывӕллӕттӕ йӕхи ӕвзӕр исчи куы хата, нӕ, уӕд медработникмӕ мах фӕжурӕм дохтырмӕ, кӕнӕд мӕнӕ организатортӕ мӕнӕ къӕлидоры чи фӕбады, уымӕ фӕжурӕм, ма йӕ ныккӕны медпунктмӕ. Наукон, социалон ӕмӕ ахуырадон къабӕзты ногдзинӕдтӕ Цӕгат Ирыстон фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн Уӕрӕсейы хицауады цур финансон университетимӕ ӕмгуыстад. Уый тыххӕй ныхас цыд республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ ахуырадон уагдоны ректор Станислав Прокофьевы фембӕлды. Ӕмбырды ма бацархайдтой республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр, финансты министр Исахъты Олег, стӕй университеты хицауады органтимӕ куыстымӕ стратегийы проректор Дмитрий Семенов ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы директор Хуыбаты Тамерлан. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы хицауады цур финансон университеты республикӕйы фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц. Куыд Мӕскуыйы, афтӕ Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы дӕр. Руководитель нашей республики Сергей Иванович Меняйло всегда ставит для нас, для всех задачу поддерживать максимально образование, поддерживать наших молодых людей для решения стратегических вопросов, потому что нужно идти в ногу со временем. Станислав Прокофьевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон фӕнд кӕны нӕ регионы ахуырадон гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ныхас цӕуы информацион технологитимӕ баст дӕсныйӕдтыл. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕндзысты экономикон фарстаты фӕдыл юристты. Ӕрдзырдтой наукон ӕмгуыстадыл дӕр. Станислав Прокофьев фӕнысан кодта, ахуыргӕнӕндон кӕй у цӕттӕ социалон фарстаты баххуыс кӕнынмӕ. Афтӕмӕй йӕ куысты бынатӕй сисынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн сӕ бон у профессионалон цӕттӕдзинад райсын. Одним из первых решили посетить наш филиал в Владикавказе, постольку, поскольку считаем, что это знаковый, важный очень для нас форпост не только на территории Северной Осетии, но и на территории всего региона Северокавказского. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбеджы разамындӕй Дзӕуджыхъӕуы ацыд фӕндаггон ӕдасдзинады фарстаты фӕдыл ӕмбырд. Архайджытӕ ӕрдзырдтой фӕндӕгты уавӕр, сывӕллӕтты улӕфӕн лагерьтӕм ӕдасӕй ласыны мадзӕлттыл. Уыимӕ цалцӕг ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты хӕрзвадатыл. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй нырмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл фӕкъаддӕр сты фӕндаггон фыдбылызты нымӕц. Уыимӕ дзы хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдон дӕр фӕкъаддӕр сты. Уый хыгъды фӕнысан кодтой ацы фарстайы ахсджиагдзинад. Томайты Ирбег расидтис ӕххӕстбарджын ведомствотӕм, цӕмӕй фарстамӕ бӕрнон цӕстӕй ӕркӕсой. Йе ргом ма аздӕхта ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазмӕ дӕр. Бӕлвырддӕр та, цӕмӕй скъоладзаутимӕ фӕндӕгтыл раст дарыны фӕдыл цӕуа бӕстон ныхас. Фӕбӕрӕг кодтой муниципалон фӕндӕгты цалцӕг дӕр. Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Мамайты Хъазыбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн къорд куыстытӕ цӕуынц фӕндӕгты астуаццагыл. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕу ӕнтыстджынӕй цалцӕггонд цӕуынц 43 магистралон фӕндаджы. Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрын ма бауадзын. Ӕмбырды рӕстӕг Бирӕ азты дӕргъы дӕрддзӕф ӕмӕ хохаг хъӕуты цъӕхартаджы фарста у ахсджиаг. Федералон программӕйы фӕлгӕты ныр райдыдтой газуадзыны куыст. Абоны бонмӕ цӕрджытӕй райстой 1033 курдиаты. Ӕмӕ уыдонӕй сӕххӕст кодтой 578. Дудиаты бинонтӕ цӕрынц Хохы Дзуары хъӕуы. Цъӕх артагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 60 азӕй фылдӕр. Ныр бинонты цард зынгӕ фӕрогдӕр уыдзӕн. Ныр фыццаг хатт Дудиаты Галинӕ хӕринаг скодта газы пецыл. 60 азӕй фылдӕр бинонтӕ сӕ хӕдзар хъарм кодтой сугӕй. Алы зымӕг дӕр-иу балхӕдтой дыууӕ хӕдтулгӕйы дзаг суг, уый та у 15-20 сомы аргъ. Пенсиисӕгӕн аслам нӕу. Хӕринаг кӕнынмӕ та-иу балхӕдтой баллонты газ. Стыр бузныг сын, сӕ мастертӕн, сӕ хицауадӕн. Стыр бузныг кусджытӕн. Куыстой афтӕ. Алчидӕр зыдта йӕ куыст. Мӕ рӕвдз, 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 рӕвдз куыстой. Тынг куыстой. Бузныг сын, стыр бузныг. Амӕй фӕстӕмӕ мӕнӕн дӕр уыдзӕни ӕнцондӕр, сӕ бинойнагӕн. Суджы кой нӕм нал уыдзӕни. Ахӕм ӕххуыс нын бакодта. Гермӕ цӕуын хъӕудзӕни иу хатт дӕр лагермӕ, мӕ та мын ӕххуыс кӕндзысты. Мӕнӕн афтӕ загътой чызджытӕ, ӕнцад афтӕ бад, макуыдӕм цу. Мӕ йӕм фӕбадтӕн, бадтӕн, ӕрмӕстдӕр мӕ къух ӕрӕвӕрдтон гӕххӕтты. Ӕндӕр мӕ цӕуын никуыдӕм хъуыди. Хохы Дзуары хъӕуы цӕрӕг Дудиатӕ газ бауадзыны тыххӕй бадзырд бафыстой цыбыр рӕстӕгмӕ. Хъуыд сӕ хӕдзары ӕмӕ зӕххы хайы тыххӕй сӕрмагонд документтӕ бадӕттын. Зӕххы хайы онг сын газы хӕтӕлтӕ бауагътой лӕвар, фӕлӕ бӕстыхайы мидӕггаг куыстытӕн та бафыстой сӕхӕдӕг. В 2021 году мы газифицировали 34 абонента, а в 2022 году уже 17. У нас в процессе еще 48 абонентов подали документы. Мы провели газификацию до их домовладения. Сейчас ждем, чтобы они донесли остальные документы, и они все будут газифицированы, уже непосредственно внутренние работы будут сделаны. Ныртӕккӕ газуадзыны куыстытӕ ӕнтыстджынӕй цӕуынц Алагиры районы. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Газпромы кусджытӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы, зӕгъӕм, апрелы чи балӕвӕрдта курдиӕттӕ, уыдоны хӕдзӕрттӕм газ уадзын райдыдтой майы. В этом поселении мы газифицировали уже четвертое вот это домовладение. А, в общем, у нас по Алагирскому району заявлений 204 абонента подали. Из них мы уже отработали 51 абонент полностью газифицированы. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны дарддӕр исынц курдиӕттӕ газ бауадзын кӕмӕ хъӕуы, уыцы цӕрджытӕй. Хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм хӕццӕ кӕнынц магистралон, хъӕуты хсӕн ӕмӕ хъӕуты мидӕг газы хӕтӕлтӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны газ бауадзыны тыххӕй райстой 1033 курдиаты. 578 бадзырды дзы ныридӕгӕн сӕххӕст кодтой, цъӕх артаг бауагътой цӕрджыты зӕххы хӕйттӕм. Афӕдзы кӕронмӕ та ма газ бауадздзысты 120 хъӕуы 1000 хӕдзарӕй фылдӕрмӕ. Гукаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бременаг музыкантты аргъаумӕ бакастысты 300 сабийӕ фылдӕр, се хсӕн ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ, стӕй ӕнӕ ныййарджытӕй чи хъомыл кӕны ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ. Мадзал сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ расидтысты республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады. Рӕзгӕ фӕлтӕр дыууӕ боны дӕргъы бабӕрӕг кодтой алыхуызон спектакльтӕ. Зӕгъӕм, оперӕ ӕмӕ балеты театры чысыл аивадуарзджытӕн равдыстой аргъау «Кот Мурыч», зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы бацархайдтой 1000 сабийӕ фылдӕр. Се ппӕтӕн дӕр радтой адджын лӕвӕрттӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй. Очень понравилось, когда нас пригласили. И мы с удов... Я с мамой и Дариной с удовольствием шел на этот театр. Мне очень понравился спектакль, он был хороший. Абон мӕнӕ Ирон академион театры цы мадзал сарӕзта, равдисӕм, дам, спектакль мӕнӕ фӕкӕсынхъуаг сывӕллӕттӕй, ӕнӕбон бинонтӕй сывӕллӕттӕй, уыдонӕн, дам, ахӕм лӕвар ракӕнӕм, ӕмӕ сын рӕсугъд сывӕллӕтты спектакль равдисӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг арфиаг хъуыддаг у, ӕмӕ стыр бузныг театры разамындӕн, артисттӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллон барӕвдауын уый Хуыцауы раз стыр хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ хъуамӕ арӕхдӕр кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр фыццагӕм июнмӕ нӕ, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы дӕр уыцы хабӕрттӕ куы кӕниккам, уӕд бынтон хорз уаид. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ. Программӕ фӕзынд 2019 азы. Йӕ фӕрцы ныртӕккӕ бирӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады ног ӕмвӕзадмӕ схизын. Программӕйы республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ архайынц. Сӕ иу у Фарныхъӕуы цӕрӕг Кокуаты Таймураз, зӕхкусӕджы ӕнтыстджын къахдзӕфты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Иу хъӕрмуаты фӕзуат у 500 квадратон метры. Алы квадратон метрыл дӕр рзайы джитърийы 10 килойы. Фӕлӕ бӕркадджын тыллӕг сисынӕн хъӕуы бӕстон куыст бакӕнын. Ахсджиаг у температурӕ ӕмӕ уымӕладмӕ хъус дарын. Ацы аз зӕхкусӕг цы джитърийы мыггаг равзӕрста, уый у хӕрзад, уазӕлттӕм дӕр фӕразон у. Донхорыг кӕнынӕн цы донӕй пайда кӕнынц, уый дӕр хъӕздыг у минералтӕ ӕмӕ витаминтӕй. Ӕдӕппӕтӕй хӕдзарады ис ӕртӕ хъӕрмуаты, сӕ мидӕг ӕппыныдзух тӕвд вӕййы, фӕлӕ Кокуаты Таймураз зӕххы куыст кӕнын уарзы. Амалхъомады йӕхи фӕлварын райдыдта цалдӕр азы размӕ. Райдианы-иу зындзинӕдтимӕ дӕр сӕмбӕлд, сӕ сӕртӕ ахизгӕйӕ сахуыр хӕрзхъӕд ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг халсартӕ зайын кӕнын. В теплице можно получать урожай в холодное время года. И давно хотелось вот попробовать себя. Сельское хозяйство для меня не ново. И образование у меня соответствующее. Второй сезон пробуем получить урожай. В данный момент у нас вот огурец. В любом начинающем проекте любая помощь – это очень большое дело, поэтому очень хорошую помощь вот государство оказало. Зӕххы куыст кӕнын Таймураз райдыдта гранты руаджы. Райста йӕ федералон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты. Цӕмӕй йӕ бӕллиц йӕ къухы бафта, уый тыххӕй паддзахадон ӕххуысмӕ бафтыдта йӕхи фӕрӕзтӕ дӕр. Йӕ куыст рауад ӕнтыстджын, стӕй ӕлхӕнджытӕ дӕр арӕхдӕр ӕвзарынц бынӕттон продукци. Он работяга, он рабочий раствор и сам готовит, сам занимается значит, внесением этих ядохимикатов, значит, и как его называют, не такими, только разрешенными, значит, этими препаратами. Он работает. Это очень такой труд. Надо быть очень-очень бдительным и знающим. Таймураз ацы аз джитърийӕ уӕлдай ӕрзайын кодта мӕйбулкъ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фидӕнмӕ ӕндӕр халсартыл бакусын дӕр ӕнӕмӕнг бафӕлвардзӕн. Зӕгъӕм, фӕззӕджы ныссадздзӕн пъамидор. Ныртӕккӕ уал ын фӕзуат цӕттӕ кӕны. Афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы ӕлхӕнӕджы размӕ ногӕй рахӕсдзӕн хӕрзхъӕд бынӕттон халсартӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Узбекистаны цӕуы сӕрмагонд мадзал «Бизнес-миссия», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны амалхъомады минӕвӕрттӕ архайынц сӕхицӕн фӕлхасгӕнджыты кӕнӕ иумӕ кӕимӕ кусой, ахӕм компанитӕ ссарыныл. Республикӕйы делегацийы сӕргъы ис амалхъомадӕн ӕххуысы фонды экспортӕн ӕххуысы центры разамонӕг Белла Осипцова. Ташкентмӕ сӕ продукци аластой цӕгатирыстойнаг фондз куыстуаты. Рокос, Бухардон, Ти-Косметикс, Грин ӕмӕ Салар Грин Органикс. Ныридӕгӕн амалхъом адӕмӕн фембӕлд уыд Уӕрӕсейы минӕваримӕ Узбекистаны, стӕй Уӕрӕсейы экспорты центры минӕварады разамонӕгимӕ. Бизнесы минӕвӕрттӕн радтой дзуӕппытӕ сӕ фарстатӕн, стӕй Узбекистаны амалхъомады архайды хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ Фӕдзӕхстадон компаниты гӕнӕнты тыххӕй сын радзырдтой. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд фембӕлды рӕстӕг алы компанийы куыст дӕр равзӕрстой ӕмӕ сын радтой амынддзинӕдтӕ сӕ продукци Узбекистаны парахат кӕныны фӕдыл. Мӕскуыйы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнадон ӕхсӕнады байгом кӕндзысты Ирыстоны нывгӕнджыты куыстыты коллекци. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕхсӕнады сӕрдар Абайты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрӕджы Мӕскуыйы уыд Абысалты Юрийы нывты равдыст. Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕджы куыстыты иу хай балхӕдта меценат Пухаты Олег. Балӕвар сӕ кодта ирон адӕмы ӕхсӕнадӕн. Ныр ам кусдзысты коллекци фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл. Очень радует, что картины, написанные мной, они относятся именно к нашему быту, к нашему жанру и к нашей культуре, к культуре Осетии. И представители могут не только осетинской общины, и, Москов, и москвичи могут знакомиться с нашим искусством и с нашей культурой. Возникла идея подарить половину того, что было куплено, подарить Московской осетинской общине, с тем, чтобы в хорошем смысле спровоцировать людей, коллекционеров, покупать осетинских художников хороших и дарить их, в том числе Московской осетинской общине. Потому что вот замечательная, мне кажется, идея Алана Михайловича Абаева создать коллекцию осетинских художников в рамках Московской осетинской общины. Ну, мы все надеемся, конечно, что то замечательное помещение небольшое, в котором мы находимся сейчас на Слободской улице, ну, со временем станет больше, и все, что будет приобретено значит, Московской осетинской общиной, можно будет разместить в его стенах. Дзӕуджыхъӕуы спорты галуан Манеж-ы цӕуы Таймазты ӕфсымӕрты клубы хӕрзиуджытыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй республикон турнир. Ерыстӕ бабастой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонимӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй 200 ӕрыгон спортсменӕй фылдӕр ӕвдисынц сӕ цӕттӕдзинад дыууӕ боны дӕргъы. Турнир кадджын уавӕры байгом кодта Паддзахадон Думӕйы депутат, ӕртӕхатты Олимпаг хъӕзтыты чемпион Таймазты Артур. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Бирӕ цӕттӕ кодтон мӕ тренер мӕ ошибкӕтыл. Мӕ бон ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй рамбулон. Фыццаг сфӕткӕ рамбылдтон, мӕ зӕрдӕмӕ дарӕн дыккагмӕ, фӕлӕ ахъелион. Ребята будут сегодня оттачивать свое мастерство, где будут доказывать друг другу, где кто из них сильнее. И самое главное, мы должны развивать наш детский спорт. И в этом и заключается наша школа. Чем больше мы будем уделять внимание нашим детям, нашему виду спорта, юношескому спорту, тем сильнее будет наш вид спорта. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.